Marée noire de l'Erika, des oiseaux mazoutés retrouvés sur des plages bretonnes. Des oiseaux partiellement maculés d'hydrocarbures ont été retrouvés sur des plages du Finistère, du Morbihan et des Côtes d'Armor, recueillis par la Ligue de protection des oiseaux. Leurs plumes ont été envoyées pour analyse, selon le Centre de documentation, de recherche et d'expérimentation sur les pollutions accidentelles des eaux à Brest. Le pétrole viendrait très probablement de l'épave de l'Erika. Pour rappel, ce bateau avait coulé en 1999 au large de la Bretagne, provoquant dans la foulée une marée noire historique. Au moins 74 000 oiseaux avaient été victimes à l'époque. Cette remontée de pétrole s'expliquerait par les récentes intempéries survenues en Bretagne, notamment à cause des vents forts. Plusieurs oiseaux mazoutés ont pu être recueillis. La clinique pour animaux blessés Sea Shepherd dans le Morbihan a par exemple reçu une dizaine d'oiseaux. Actuellement soignés, 3 d'entre eux ont déjà été relâchés dans la nature.